akuluakulu njonda zimene chithunzi chawo chikusewera pasikini pathopo ndekuti azitapa pamene tiyankhula pano ndekuti zili m'manja mwa boma kumeneko polisitu yawatapa ali mchiposi mwawo enabe kumazakhala ndi mafunso kuti awatapa pa mlandu wanji chachitika chenicheni ndiyani kuti akathere m'manja mwa boma kumeneko ayendetho makosana chimene chinachitika nchona kuti makosana amenewa anapezatu ganyu otentha kwambiri mano ganyu ake nde odana ndi boma komanso oyipa kwambiri onena kuti mu society sakwena kumaloledwa ganyu ngati amenewa kuti azikhala akupezeka akuti njonda zimenezi zinatumidwa kuti zikachite kidnapo kapena kuti zikagwire nkusowesa mzimayi wina wake chokeratu pa dzaleka kampo boma limene liladowa ndi mmene nkhani zake zimayendera komano mwasoka zinapeza zona kuti magayi amenewa asanagwire ganyu amenewa anapezeka zona kuti ambwandiridwa ndi polisi kumeneko of course makosana amenewa mayina awo ndekuti ndi Barnett Kaisera zaka zake zakubadwa ndi 32 winayo ndekuti ndi George Masauli zaka zake zakubadwa ndi 44 winayo ndekuti ndi Joseph Square zaka zake zakubadwa ndi 40 pamene mkulu winayo ndekuti no ndi Efasi Chidza ndipo winayo dzina lake ndekuti ndi Wairodi Chiponda zaka zake zakubadwa ndi 26 ndeno akuti chimene chinachitika ndichonena kuti makosana amenewa analumikizana ndi mblundi wina wake yemweno padakali pano pa maparticulazi yake sanaziwike tikupeza kuti apolisi mwina akapitiriza kufufuza bwinobwino ndekuti atolera ma details a mblundi amenewo amene anapasa ganyu makosana amenewa kuti no akambwandire mzimayi wina wake kuchokeratu pa kampu imene yadzaleka mboma limene liladowa pano cholinga chenicheni ndesichikudziwika chimene amafuna ambwandire mzimayi amenewa akamaka chimene mblundi amenewo amamfulira mzimayi amenewa amafuna akamuchosere moyo sizidziwika kuti cholinga chake chinachotani ndakuti mblundiyo anapeza madolo amenewa kuti akagwire ganyu amenewa ndipo anawalonjeza zonena kuti akamaliza kugwira ganyu amenewo aliyense awetukatu ndi chithumba cha ndalama yese ndekuti azipita ndi ndalama yokwana 3 miliyoni malayi kwacha zomweno zikutanthauza zona kuti ndalama zonse zimene zinayikidwa pa tebulo kuti ganyu amenewo akatheka magayizi amenewo alandire ndekuti no inali 15 miliyoni malayi kwacha ndithudi kosi potengera ndi amene amayankhulira polisi ya kumeneko yadowa amene watonde Alice Sitima nakusimikiza kuna zoti njonda zimenezo anazimbwandira after ndoti atagwiritsa ntchito ukadaulo wawo ino ambwandire njonda zimenezi mano sanafotokoze satane kuti link imene anathandizira kuti ambwandire makosana amenewa inachokera kuti kapena mwina wake ena ake anapanga tipi zokhuzana ndi njonda zimenezi kuti no zifuna kugwira mzimayi amenewa sizidziwika bwinobwino kumano nkhani yake ndiona kuti makosana amenewa zolinga zawo ndekuti amafuna agwire mzimayi amenewa yomwenso ma details ake sakudziwika bwinobwino tino nationality yake ndi Malawi kandi Burundi ndi Somalia kandi Ethiopia kandi Mkongolezi amene ali pa kampu imene sizidziwika bwinobwino kuphatikiza pamenepo Burundi amene ma details ake sondeti sakudziwika bwinobwino monga amene tafotokozera kale ebefunso kumazakhalapo kuti kodi cholinga chenicheni cha mission imene chinali chotani lino akagwira mzimayi ameneyo achite naye chani kapena mzimayi ameneyo anapalamula mlandu wanji anyways of course ma details ngati amenewo sanatuluke bwinobwino pano nkutheka kuti no magayi amene amwina make anapanga business yake paja timatsata bwino kuti ma Burundi komanso anthu ambiri ochokera ku kampu imene yadzaleka amakhala akuchita ma business osiyanasiyana of course ma business ake amakhala zonoti ndi abwinobwino pamaso pa anthu komanso behind the scene amakhala zoti magayi amene akupanga operate ma business ake osalongosoka ndi nkutheka kuti mwina make asemphana ma businesses amenewo chifukwa chake mwina angofuna kuti mwina amafuna zona kuti amubwandire mzimayi amenewo kandi kuti amuzimise kandi kuti nkhani zake zinakhala zikuyenda motani pano nkhani zake ndi zimenezo zokhuzana ndi kidnapping ndi imene zimayendera pamenepa zosakhala bwino magayi amenewa makamaka amene amachokera ku maiko osiyanasiyana kukhalatu pa kampu imene yadzaleka mbiri zake zimakhala zosachita bwino kosi timamvetsetsa kuti magayi amenewa ngakhale anathawa kuchoka ku maiko kwawo ena mwa iwo ndi nkhani zake so ndi zokhuza ndi uchigawenga chani ndi atapita ku Malawi sizoti mchitidwe umene wanasiya akupitirizabe pano mwina amakhala akuyendesa mwa njira ina ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera ngati mmene zikuyenda pamenepa paja makosana tisayiwalire kuti makosana amenewa amachoka ku maiko ena ndi ku Burundi ndi ku Somalia amatatu kumapezeka ndi zida zoopsa kumeneko plusinso kumenekoko kuli ma enemies osati amasedwa within Dzaleka kampu anthu amenewa amathaso kumaphana kumeneko chifukwa chosiyana nationality makacha ndi zina zotero kumakhala ndithu chitana chipongwe kumeneko nkhani zake ambiri takhala tikuzitsata bwino mmene zimakhala zikuyendera kumeneko ndiso zinthu ngati zimenezi zimene zikupereka mantha makamaka ku boma limene ladowa ngatengerano ndi latest update makamaka mwezi
umenewu nene kuti miyezi imeneyi khatu kubwera nkhani zosakhala bwino kuchoka ku boma limene ladowa anthu akhala kuphedwa kwambiri akuti zifukwa zake zosadziwika bwinobwino mazapita ngati zauchigawengagawenga choncho ino zauchifwamba choncho umapeza kuti anthu angophedwa chani titha kusimikiza kuti recently azimayi angapo akhala akupezeka zona kuti aphedwa kumeneko zomweno zakhala zikupereka mantha kwa anthu amene akukhala kumeneko makamaka nkhani yokhuza ndi safety kuti ino ali safe bwinobwino ndi mmene zinthu zake zikuyendera chifukwa tikanena nkhani yokhuza ndi safety yo ndi kuti ino zinthu sizili bwino kwenikweni chifukwa pamene tikuyankhula pano dzulo lomweli pa 19 June chaka chimene cha 2026 kudowa komweko kwabweranso nkhani yonena kuti mkulu wina wake amene amadziwika zonena kuti ali Feso Bachi waphedwatu kumeneko ndi anthu osadziwika bwinobwino chimene chinachitika nchonena kuti mkulu ameneyo amachokera pamudzi umene umadziwika zonena kuti mtima ukanena kwa mfumu yaikulu Nkukula kumeneko kudowa ndi akuti kana pentengana ndi anzake chigawo chakumadzulo kana bwera ku nyumba kwake then amawaperekeza anzakewo pochokatu kumeneko ndi kuti sanabwererenso anangopeza zoti wakumana ndi anthu achiwongwe ndi kumupha kumeneko thupi lake ndi kuti linapezeka mmamawa so mutha kuona mapateni a zinthu umene zikuyendera kwezoti munthu waphedwa kumeneko nthunso ngati amene wanda amene akupezeka zonena kuti akumbwandiridwa after ndi kuti atatumidwa ganyo ofuna ndithu kasosa munthu so polisi ili ndi ntchito kumeneko ndi ganyo wamkulu kwambiri makamaka kunkhani yokhuzana ndi zachitetezo izi komanso azi community kumenekonso anthu akuyenera aleti makamaka ndithu angagade ma communities yawo osangodalira polisi yokha zifunikanso ndithu kupanga boost community policing imene chanso imatha kuthandiza nthawi zina zake makamaka atakhala zoti apanga target malo amene akukayikira kuti zigawenga ngati zimene zimatha kukhala zikutchingira anthu tiyamikire polisi makamaka pombwandira makosana amene akupeza kuti makosana amene afunika kuapana bwinobwino kuti no aulule maparticulazi a mblonda ameneyo atagwiridwa ndi kuti no zitha kuthandizira kuziwa zolenga zimene afunira mzimayi ameneyo komanso sizokhazi takhala zona kuti wagwidwa sakuyenekanso kukhala ku Malawi ameneyo akuyenera kulandira zilango kufuta pamenepo ndi kuti atumizidwa azipita kwawo chifukwa sizoona anthu azikhala mumantha ku dziko lawo komanso kandi ku dera lawo chifukwa cha anthu oti anabwera ku dziko limenelo nkhani zake nzona kuti akuti anabwera ngati ma refugee after ndi kuti atathawa kwako so zimene sizikuyenera kuti anthu akhale akuzisekerera andinso mabulonda amenewo akutasa kwambiri akumapeza zoti ena mwawo akupanga operate ma businesses iligale zosemphananso ndi status ya mmene anabwerera ku dziko la Malawi akumapasidwa ufulu kwambiri ndeno zimenezozo ndi zimene zikumapangisa zona kuti azikhala ndi maganizo aupandu ngati amene wawo akumasaonano kuti Toyota ndi ndalama ndi kuti atha kumagwiritsa ntchito ndalama zimenezozo ene amungathe kupangira akufuna kupanga element anzawo akufuna kupanga zina zizonse zimene angathe kupanga so isaitayemo kuma authorities makamaka kuboma uko zinthu ngati zimezi osazonereranso zikumachitika zinakhala zabwino malamulo akhale akupangidwa enforce makamaka mmene amakhala akupangira operate ma businesses magazi amenewa kutengeranso ne ma status awo kukhuzana ndi asylum asatase kwambiri kubweresanso chiopsezo ku dziko pajatu saiwali mbuyo mu magayi amene wanawuza kuti achoke mmakwalala apiretu kudzaleka kumeneko ena mwayiwo ndi aja amene amatumiza maiko akwawo so zimene ziyazonso zinali zabwino kwambiri pochepesa mchitidwe ngati umenewo ayi mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera nkuthekatu ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula kunazo ti polisi yadowa yatapa njonda zimene zinatumidwa kuti no zikachite kidnap zimayi wina ake kuchokeratu pa dzaleka kampo after ndi kuti atalonjezedwa zindalama za nkhaninkhani ni Burundi ati maganizo amene walipo titha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu